Assalamualaikum, masih di channel Mas Toying. Oke, di kesempatan kali ini saya akan unboxing silver play button. Oke teman-teman, ini adalah kotaknya silver play button. Mari kita buka. Siap, kita buka. Kita gunting dari sini dulu. Oke, sebelah sini dan sebelah sini, teman-teman. Kita buka. Oke, kita lihat isinya guys. Kita buka pelan-pelan. Nah, ini adalah isinya kain. Terus ada tulisan ini. Kemudian ada ini, terus ada silver play button Mas Toying. Ya teman-teman, ini adalah silver play buttonnya. 100.000 subscribe. Terima kasih yang sudah subscribe di channel Mas Toying. Wassalamualaikum.